Hello, hi everyone. Mui ole ecche samuk rannong, samuk tonan hingiri rannong. Mui toma loge recipe gan share gurim, bego polim. First-e ole ei mui igun ei samukkun loyong ikko hodorat. Hodorat lonei loi mui igun ikko ikko gurinei lechani habim. Ei edekken gurinei oddek oddek gurinei jate sujileyo ejon para. Oddek oddek gurinei haba pore lechani. Te mui sedekken gurinei ek ikko gurinei bekkunore picchol guri habim, bek samukkuno lechani. Ei leja samukkun olode bej dangor o noi, sigon o noi, pura anacche anacche guri jogar. Ei so mui lechani hai guri ekkene ole hejana pala, dole gurinei heja pore samuk hejile mane jate hajorani jai, o samukkunot je hajorani tai, ta je guri heji hujai te dole gurinei pon pani dokkon no nile, ei ekkene pon oyon paniganot. Paniganot pon gurinei doi dai, ekkene mui sidol sagi dim, sidolan dole gurinei sabongor, ar sidolan olode hub dol, ebaro sidolan Pejattor bajarottun annonge, ekkayo horoli nei. Te sidolo padababo dongor mui, sidolo tababo di dai, se poredi mui nun dim unujaye, tonano unujaye nunun dongor mui. Te ekkene ye morichun badongor mui. Ei morichan dongor ekkene, tababo uduror indi, ar samukkun jabe dilung. Samukkun jabe didai ekka samanyo haja huredi muris ar ruchelani baji agede, seniyo gome dalen gurinei lari dinei mui ikke soro dagi dim. Last olebar hadalle mui sabarang add gorongor, sabarang add golle ole flavor an ekkena dol oide ai. Ei saba saba oye mo samukkunan ekkene pura el suk suk oyede mo samukkunan. Yen sot obo ei test guri sangor mui hottoman sot oye. Tumi bicches no guri.